a ka tswa madi o boletse o bona nka ra ka romela ke rumegile gore go riegile ga ke tsebe fase o iketlile ke tšea madume a kgotso ke mofa ona ka moka le ena a tšea a gapetse wena bele ka motsheletši wa 98.7 moroka madume a kgotso šiaotlhe a ke go tame ntate morota o mogolo ke tamiše batheeletši ke tamiše magoši a borena ke tamiše bokgošigadi baruti ba porofeta mangaka a setšo re a le tamiša batheeletši ba bagolo ba sekhukhune re le tamiša kgolela kgausi mo le leng gona magagešo le bale ba ileng ka kua dikomeng re thobela ya re a ba tamiša le bona ba se ka shota madume ba galabe ba ga borena le bomma go rena ka kua botata go rena re a batama masogana ga borena re a tama magare ba ga borena le bomma go rena re a batama ka kua sekolong se la ba leng ka go sona re thobela ntate morota ke nnete ya go na le se ba ile go ithuta sona go na le se ba ile go se tšea ya go na le se ba ileng go ithuta sona leina le a rekwa leina a le no theiwa fela batho ba re thiang ka bona morota go na le tsela e ba e sepetšeng nako nngwe motho ga ya go pheta segagabo ga se gore o ya ka go rata o ya ka mabaka ka thumo ka pitšo and then ke mo ileng gore o a ya ga bitšo a kgona pheta segagabo and then go bua go pheta segageno a se gore o bua gantšhetša ba bangwe mathata a tseba ko wena morota le motho o ileng gore ga a tšo ka nako eo o ne mathata a gage go tla re go fitlhile nako o tlaya whatsa o ka re wampona re ke sa re ke nyako o bodisa gore gabotsebotse ka re motho o kgona go no dula moroka re ka se re o dutse ka go rata goba ka go ikgantšha motlho mo e be e se nako ka ona mokgwa o bontšhang ka gona yaano tla re mola a lekana le nna le jalo a ra bjale ke a ephara thaba no ntate morota re gatlhana le tšona kudu ka mo dikomeng o kry-a go bolola batho ba bagolo lebaka le legolo la gore go bolole batho ba bagolo le tla ge go etla mo morota re gola ka gare ga malapa re latela melao ya batswadi re sa nyake go lwa le batswadi ba rena re ya le ka tsela e leng gore ba re botša gore ka mogae dilo di sepela ka gona ga re phethisa gore and then ra tlhompha go ya le ka mokgwa ba bolelang ka gona ntate morota go fitlha nako ya gore jwale leina le la ba go file go lona monga lona a re monna nko pote ka mo ke a go nyaka and then go gapeletše ge gore o ye o feleletše o ya lebollong e ka ba o ne sa gago a o ne sa gago go no tla malwetši a mantši mo go wena and then o kry-ile gore ba rena o santse o feleletše o ya ka kua ntate morota o ka gopola gabotse gore koma ga se ntho go bapala ntate morota gabotse ge re ya nneteng ka lebaka la re koma ka bo yona ke kalafi ya ngwana o kgona go bajwa ba re sepela o mo iše mo papago a bolotše go gona o fihle o mo nyakele molora gona o mo tlotše fela ngwana fole ya so nako nngwe ba go reeletše ka motho o ba go reeletšeng ka yena morota gore no monno dimpho ke mo file mara monno wa gešo wa shota nkano ya opele and then a tla tšeela le tšeela and then dilo tša gage di kgone go loka di ba gabotse o ka lebelela matšatšing a bolekgono go ya batho ba bagolo ka kua dikomeng a se ka go rata morota ene a ba e le gore mo gongwe ba kgatlha mang gore ba tle ba provele mang gore ba tswa o ka ba mohumi wa hloka boroko o ka ba rich wa hloka boroko and then wa kry-a ile gore o roba le swantse o no jika ka mo sekgweng o boe o ka no ba mme
ke gopola ka ngwaga o mongwe ka 2018 go na le mme o mongwe a bereka le right monna ga bereka le right a shota lesea a tla kua ka re mma gorena a go ne senka go thuša go ka sona a re ke tswa go patela ditšhelete tše dintšhi di-docteng ka mokgwa wa go fapana ka re bona ke kwa go repota ka mo o buile no o na le ka rone bana ba baifo ke tlo mmitša tšetši le lengwe tlatla mo a tla hlalosa seo ka morago ga gore a ye go thopa bosadi gore morota modimo o ile mmontšha bogolo bo bokakang ka nako nngwe ge re ya ka mo lebollong ga re tikiši re iša ke lebaka morota re iša ke mabaka a e leng gore ke ona go sasa a ka re tlišitšang bophelo ke ona go sasa a ka re bulelelang dilo tša rena so e sa le mathomo mayo ke re wa bona matšatšing a bolekgone o kry-a go ne le batho ba bagolo ba e leng gore ga re tshepo re ke bona ba ka yang e sa le mathomo mayo batho ba sa tlo go ya ka bontšhi morota ena ga re a swanela go makala gobane ba ile go pheta setšo sa ga bo bona so ge motho a sa tšwe o sa latela molao wa ka gae morota ge modimo a ratile le badimo ba gabo ba ratile nako e tla fihla ntho ngwe le nngwe e diragala ka nako ya gona ntho ngwe le nngwe e diragala ka nako ya gona morota o ka ba rich re go lebeletse se ra re morota o right gane morota o a bayo ene morota a ka se fodiše ke setlhare goba pilisi morota santse a jike ka kua sekgweng a bonane le botate mogolo wa ga a boe so dikalafi tša rena di fapane morota kalafi tša rena di fapane ene batho ba swanetše go tseba gore re rata re sa rate motho o fola mo badimo ba gabo ba nyakang gona ge ba rata gore o fole sepetlele o tlo fola ge ba rata gore o ye go fola sekgweng o tlo fola so koma a se ntho nyane ya gore ka tsama re gantšhe jaana re dirang no komeng a re ele gore ba re o tšea gore ge re boa more tlo ba le maatla ra roga batswadi ra dirang re ela go phetha go maina a re reilwe go gona ene o tlo bona re koma e boima morota motho o kgona go robala a sa tšo komeng a bua re mpolotšeng kišeng komeng re gatlhana le a robetše ba gona ba e leng gore ba bolotšwa ba robetše so re gatlhana le tšona dilo tše so fela ge di sebe di a go tlhagela o tlo no bona o ka re no batho ba no ria ba no bolela ba no dirang dilo tša batho di senyegile morota a gone nto e kotsi goba e bohloko ya go swana le gore tšhelete e tsene maro se ka bona gore ya kae o dirang ka yona o berekela million mara mafelelong ga o bone gore ya kae ge e tsena fela dikolote tša gago di dira boma close to 4.5 million so a go ne ntho o e dirang o boela morago nyaka go tseba lebaka la gore o tswele pele keng o berekela 10,000 dikolote tša gago di dira 100,000 le gore ke a thiba go no swana mafelelong go tla kgopola gore nwa ke tlogele mmereko ene jwale yeo ke yona e tlo go senyetšane le go feta ka gore o patela bua mmone so batho ba re ba bonang ba yang ka dikomeng morota se ka go rata ga bona no a re hlompheng se ba se dirileng ke pitšo ya badimo ba bona dilo tša bona goba mebeleng ya bona go ne se bona ba se kwang se e leng gore ba ka se disclose gore re bolaya keng a di a kwala mroka di kwala gabotse re thabetse go ka ba le wena letšatšing la lekgono so nna go ya ka nna ntate morota ke re a re hlompheng motho o mongwe le o mongwe wa tswa re ya go hlompha tšatši le gore wa ya re ya go felegetša ba ikwešiše ge re ka no phela gabotse fela awa dilo di tlo loka di tlo ba right ge re ka no phela gabotse ka lerato dilo di tlo loka di tlo ba right ka go hlompha tlhompho ke yona e kgolo tlhompho ke yona e kgolo ge re ka itiša tlhompho pele dilo tša rena di tlo ba right ene ge ke tsena tabeng ya tlhompho ntate morota baswa ba bantšhi ba ba ileng komeng ba swanetše ba tsebe gore koma ge o e tswa komeng re expecta diphetogo gobane o ba le banna ka kua o ba le bomme ka kua ge o le mme o e tswa ka kua re expecta gore go boa mo o be mme o bona le ro mme ge o le morutwana boa o bontšha gore ke morutwana and then ke tikemišeditše go fetoga le go leka go matlafatša go dithuto tšaka
ge o le ntate boa o bontšhe gore ke ntate ke tekemišeditše go matlafatša le go iša dithuto tša ka pele ge e le gore mo gongwe o ile go ga diokobatši and then ka kua re a tseba gore lo tšo di seo ka se dikgoge and then re tšea gore o tlogetše ka mantšu a mangwe re be re go beile lefelong le le seifila gore o tlogele dilo tšeo so bothata ke gore bana ba bantši ge ba bua komeng batho mo di dira banna ka gae nna ke monna nna ke eng nna ke tswa kae kae nna banna ba mpoditše ba reng ena go bana ka kukomeng go ba le batho ba bagolo ba go ba le metsi ba e leng gore ge ba fihla morota ba lefa maele monna o phela so nnete ka gore motho ga a sa nyake go latela melao ka bo yena o no se e lateng mohlomong ebile ba tsebe le gore bona batho ba ba tšhekelang le bona ba tšo boa ga se nka ba le mekgwa e mejalo ka eo so komeng a re lebeleleng re nyakeng bohlale then re boe wa ikhušiša e fela ke bolela nto nngwe ke re a go sane motho wa go hloka mathata re na le mathata re sepela le mathata go bona monno mongwe a le ka gare ga mathata o se ka tsogo mosegile lebadi la monna ga le segiwe mathata a monna ga a segiwe mathata a motho wa mme ga a segiwe ge motho a le ka gare ga mathata ntate morota nto bohlokwa ye o swanetšeng o e dire kore mothege ka le lengwe la matšatši ka ba wena ka le lengwe la matšatši o ka tekerea o le ka gare ga mathata a magolo a go feta a gage so mo bophelong morota ge re ntše re phela re tlo no phela re thitšwa re tlo phela re thitšwa le go sepela ka koloi ge e le gore mo gongwe o motho wa go sepela ka maoto nako e telele kudu tšea leeto o ne go sepela ka koloi o fela o betha diphothoulo so tsela nngwe le nngwe e na le diphothoulo ge re bethile phothoulo re ya ema ra lokiša ra tswela pele le yone ya maoto o ka no thitša lesuka wawa ya maoto o thitša lesuka wawa ka gae le ka no fapana mola le mola fela ke bolela nto nngwe ke re go ne le mathata morota mathata a mantši a e leng gore kudu ga botse go nyaka gore tšetši le leng re ka kry-a nako nke re no ria le re nyake lefelo nke re tle re bolela le baswa ba ba leng ka gare ga dikamano tša marato ka gare ga lerato morota go ne mathata batho ba bantši ba tsena ka gare ga marato ba sa kwešiše gore ka gare ga pitše ba tsenang ka gare ga yona ba apeile jewang nama ye re ya peya morota ge o ka no re poteiša la iswa moroba fela nyaka tlhokomelo ka gare ga kamano ya lerato morota go kgona go fihla seemo sa gore mme o sa duma go ba le ntate ga sa ne maatla ka gare ga kamano tša lerato go kgona go fihla gore aowa mme go hwile go šetše tate o dira eng ka lenyalo leo a ikwešiše ke go botša ka mathata e leng gore le ge le ka re le ya meeting a yo go loka ka molomo o ka se ya lokiše bale mo ke mo re nyakang go bona gore wena o le monna one kgotlelelo ka gare ga lerato la gago a re mme o tswa go riang kae tate o tswa go riang kae go fihlile nako ya gore ka mo gore phi mabona a time ka mo go tate go laete thata goba o kry-e ka mola go mme go laetile thata ka mo go tate go pala a kwešiše metsi e mentši ya go ba bualo morota go a tatshele lešata e ba le lentši go naganela e ba mo go ntši go se tshepane go ba gona ka maatla go tsoga dipolelo go tsoga go loša difamily go tsoga manaba a ke re morota o swanetše o kwešiše gore ge go le ntate moroto mogololo so o ne manaba a gago a gae o ne manaba a gago a ge mme a sepela ya go nyalwa o ne manaba a gago a ge o etla mmerekong o ne manaba ka gare ga lenyalo la gago wa kwešiše o ne le manaba a šetšeng bana morago and then o swanetše o tsebe go dila le manaba a gago lenyalo ka bolona le na le manaba kudu ka gore batho ba nyaka go bona o mongwe a tšwela pele ene ge re bolela ka manaba re thoma go bolela ka batho ba e leng gore morota ba no se nyake ba no go rapediša bobe gore lenyalo le lefele ge motho a nyala morota ba re ai ba bangwe ka kua ba rapela gore ntho e ga e fele nna wa ka ngwana o tlo nyalwa neng gopola gore ge motho a nyala morota
o nyala o tsamile o bonana le bale bomma go bale ba reng ge ba ekwa gore go bale a kgetha waka o kgethile wa mokete ana wa mokete o tla ba le bophelo na wa ikwishisha so ke bophelo ke ka mogore phelang ka gona so go tlhokagala re tšetšile lengwe morota re no nyaka lefelo re no dula re no bolela ka gare ga dikamano tša marato batho ba ba sa yang go tsena ba tsebe gore ba tsena ka gare ga sediba se se jwang ya ba tsebe gore ba tsena ka gare ga sediba se se jwang gona ba ya go gatlhana leng wa ikwishisha ya gape go ne manyalo a mangwe go a bolliwa ka mogare morota ko gore di a boa ke ile ka boiša batheeletši tšatšiong ke ile ka bolaya ke go sega tšatšileong ka re ke neng mo e leng gore o a tswa gore ke ngulano ikhwetša o sa tlosa bitša motho wa go ka leina o nne oši mara o iketetše fela o befetse gore mara o mmitša ka phofo nne o ge e be ke iša kae mara tonki e ke be ke iša kae mara pudi e mara ke gabotsebotse di a boa morota a ke re ka gare ga lenyalo morota go ne go fitlhana kwa go ne gore le no tenana so o kry-e le sa nyakane so ya o kry-e le sa dumane so kore go no ba ka mokgonyane o mongwe ka mogae so ka mokgwa o mongwe wa gore o kry-ile gore no felelana pelo ra senyakane o mongwe ga le kua bona o ka re ke right and go ne go fitlha moya o mongwe ka gare ga lenyalo morota wa gore bua le bona e no lebelelang ba ka ntle ya wa ikwishishe kore tšatši le leng go nyaka re nyake mokgekolo le mokgalabe re ba beemo o tlo kwa ditaba morota gore taba ya gore go be go fetse monna le mosadi ba etswa dikamera tše pedi ba dutse ka gare ga motse o motekeng taba ya gore o kry-e monna a te tlhatswetša a te ka peela o la ia bopi bo bošweu o ya bo bo brown keng e tswa kgole tabe morota ene ka no ba e thome ke ntonyane ya gone gore o na le boikgogomošo ba gore nna ga ka se nthome yang kgopela tshwarelo le nna nka seke le ola o dutse ka kgopolo ela e no ba boalo ene le ge kudu mo gore na banna ge mme e go katla bolwetse mo go yena e re tšea nakong go amogela gore mabona ka mola a salaeta ka mokgwa o ke a nyakang ge ke swanetše ke eo wa bajwa ge ke swanetše ke eo ene ka nako o wa bajwa ke nako gore o mothega le ka mo go bomme nako ngwe ge go bajwa ntate e no ba gore o wa hlehla o no re wa medirong gore kwa ba ro kae na ge ka moka ba mo tseba o apara prentutu fela ga e tswa re wa modirong o no phela a tšhepile ena a spedi wa ikwishisha ene ge motho a tšhepa o re gore setšhaba sa ka ntle ka kua gae ke a hlatswetswa o tamagola ka kua gae gore ge nka tla ka ditšhila mo le tlo mpotsiša gore mosadi o kae jale ke thiba polelo tšela tše dintši wa e bona so ke bophelo bo re bophela morota e no ba yona yeo ya gore batho a re tsebeng gore mathata a ka se re efoge re tsamaya le yona meberekong re ne manaba rena mmerekong a ke re motho gore ke lenaba morota so a se tlhare fela go naganela motho bobe go rapediša motho bobe go se nyake motho mongwe a tswela pele go seba motho go se molakaletše tše dibotse ke gona bobe bo boleng gona so ke mo go leng bohlokwa gore morota o swanetše o ditšhireletše wa reka koloi yela ka boyona e no ba le manaba koloi yela ka boyona e no ba le manaba wa ba le tšwelo pele morota go tlo no ba motho o mongwe a nnoši a no nyako senya morota maina so gape go ne ditaelo tše dingwe ge di phethwa re ria gore manaba a tetšweletše bahlwai ba tetšweletše and then ge ba tetšweletša motho wa gona a sa diphitlha nako ngwe o tlo no tšwelela mo social media a re morota eng then o kgone o tseba manaba gagwe and then o ba fetole wa dula wa tsebe gore naba la ka šedile then wa tsebe gore okay naba la ka ge le tšweletše so go ra gore badimo ba ka bamperekela ba tla bonana le yena wa mo tla ka go tswela pele morota a bona kgati e botlhoko ya go swana le tswelo pele a bona ge o ka re o le ngwana motho a re ke nyaka gore o feile o wantšha di-distinction tše 4 or 5 or 6 or 7 moloi ga a tlo lala robetše a ka se robale morota o sepela tsena ka mo a etswa ba tšee tšhelete ga ge ya mafelelo a re ke re o phasitše uang ka re be ke nyaka kgopolo ya gage wa ikwešiša a re ya go bona o sa aga mola morota a no go bona o rulela ke tsela ye nngwe ya go fenya dira o no te tšhireletša wa lebelela tša bophelo ba gago
ba ikwešiša morota ke go kwa gabotse so maloba re bile le mme o mongwe mo ntate morota ya a latofatša mmatswale wa gage a re mmatswale o mo foša ka dihlare mmatswale o mo romme mmatswale ba dirileng eng ke lekile go bolela le bo ntate malefo le bosesi maria ntate malefo o kae ke lekile go bolela le bo ntate malefo gore o ka re ba ka re hweletša ba lapa lela ba tle ba te phetolele ya ba lapa lela ba tle ba te phetolele a ke tse lebeletše le bona bang sesi maria ba rileng ba rile ba ka se kgone go ba gona mo moyeng ba rile taba ela re ka e lokiša jwang ae ba re ka mokgwa mongwe le mongwe bona e nngwe le nngwe ke yona a bana go tsenelana le tša mo radiong di-family a di dumele ba re ka mokgwa e boletsweng a gona taba go lokile okay ya lebaka ke gore ntate morota a ke nyake gore go sa sa itlebe o ka re rena re senya malapa a batho maina ke nnete that's why re ke be ke duma gore ba tla ba te phetolele re kwe lehlakore la bona wa ikwešiša morota a ke re mme ola o tlile o llele then le bona ba te phetolele ge e le gore ba na le dillo ba lle ka se ba llang ka sona go yena go kgone go ka kwagala gore taba e kae re kgone go kwa gore taba e kae and then re kgone go tseba gore re ka bereka jwang go na le mathata mangwe morota mo familing a re a swanele no a tlogela ka mokgwa leng ka gona a nyaka go lokišiwa a nyaka go beiwa gabotse and then go kgone gore ka gare ga lapa go be le bophelo gobane dilo tše dingwe re di tlogele a se tša fela no a se tša fela morota re itlogetše re beile ke sešo e tlo tsoga tšatši le lengwe ntho eo ya ke sešo o tlo no makala tšatši le lengwe go tsoga tshele ba re taba yela ya kae so nako nngwe ge di-family go le so ke fela ke duma gore ba batamele ba seke ba tšhaba go batamela nkwešiša morotaene ge e le gore mo gongwe ba tšhaba di-camera ba bolaele and then re e dulele fase re šoge nna nto ke e nyakang ke gore a na khutšo e gona ka gae na ge e se gona re bone gore e ka fihla jwang ge e se gona re bone gore e ka fihla jwang and ge e le gore ntate morota mo gongwe ba boletswe bošaedi re e lokiše re e bee gabotse gore no mo lamane be ba se ba e bona gabotse ba e bone so mara ge ba sa tle e tlo ba o kare tšela mme o la di bolelang ke tšona ba di tšhaba wa ikwešiša jwale re tlo e fologa ka mokgwa ba reng ba boletše le bona ra kwa gore dilo di tsamaya jwang tša lekgono batswadi ba ka ke a letamiša le kae nna re gona ke marega go tonya le ya go kwa le lena ke re ke kwešiša gore le tlo re fa tša nnete a re kweng gore terene ye le e nametšeng ya lerato e reng e nametše ke ba ga mang lekgono le ba ga makua le tšwa ga moloi o mang wa ga makua o hlapogadi nko e theteganyane hlapogadi ke ya go botša re tlo hloka dikgadi tša go reta mengwaga e tlang aie ka mo lebelelane kopelone le kwena mang nna ke na manare Dorothy wa ga makua le ene go reta to aowa a re tsebe eba alright ntle le go senya nako banna ya a re kweng bo medupadi ka mola ba dinyaka taba tša bolena re nape re ba feng tšona ka pelanyana botšhegofatšo ba dinyaka ka mola a re kweng ditaba di thoma ke mang di ka thoma ke ke mogolo wa ka alright magorena a ditle ka wena a bolelago mo kgwe ke ena manare wa ga makua ke tlile mo mawapile ke imetswe ke imetswe mo bophelong rola morwalong gore le he ke bolela a ke tsebe re kopane le bothata ke ba jwetšwe ke ngwana go feta gore ngwana o bona ke monyanana ka ron Thabiseng wa fela mmeleng ke mokane ka morwala ngwana le ka moša sepetlele ke St. Rita's bara ba bone selo ka re no a ke kgotsofale the way a le ngwana ka morwala ka moša sepetlele ba transferle sepetlele ba mtšea maji a le a mo ba re ke boe ka di 29
ka boela ka di-29 for go checka di-results ba re ngwana ha a bajwe ga ba re ngwana ha a bajwe ka re no ngwana ka ga nkgotsofatše ba re re tlo mfa di-mad vitamin ditlhare tša ba dingwadileo moko ba mfa only 2 mad vitamin ngwana ka ba re ha a bajwe ngwanola a tšea dikgwedi ka di-4 tša april ka di-5 tša april ga ba tlhokofala Nthabiseng a thoma o no re mama ba rena ke fetiše batho ba tšwe ba fita ke kwa nka re ke tlogwa like just like that ema pele o re mama ba re ke dirileng o re nka re ke tlogwa and then ba re ke fetiše batho ke re ba fita jwang o re ba tšwe ba fita ba no fitana ke eme just like that ngwanela wa ka la boraro ko tlo bulat ko la sanje sekolong a fotla ka tlanga ntwela shiang khama idosa so ra nka idosa ke tlogwa ke re no ka sehwe bitša magolo ka pila mama a gona by that time ke mokane ke Nthabiseng mama a gona ngwanela wa ka a ja with big sela a palelwa ka ya sekolong ka Nthabiseng ka sa kgone o tla sekolong go so ba re gore a re ke sedišo awa ka boela gae ka hwetša ngwanola wa ko thoma ba wese ka ya Jennifer ke lo nyaka gore nka mo iša kae ke mokana boto mongwe a re tla ke go thuše a nthuša boto le re moketisemešetša mo e re mo išang gona awa ba fo mpotša re ngwana wa ka ba mo thebotše kore ke bolela nte gore e nkoša bohloko le gone jalo a ke ikgwetše ga botse go speeching ka ngwanela wa ka a na le 15 years ke dutše ka ngwana motewa ke tše ke kgwetše wa bobedi ye ke mokukilego a re 5 months yela ngwanela wa bo yena a sepila lefaseng kore a kgone nkoša go speeching ra dula mama le yena yona nakonyana ena re fetše go boloka ngwanola wa ka a hlabega mama a thomo ba jwa le yena a ya sepetlela le gona ba re mama a bajwa ba bone bothata gore ke eng a lwala mama le yena a re šia lefaseng this January kore ke mathata a nkošang bohloko le ge ke robetše ke a palelwa e ke sepila ke a palelwa a ke kweše gore nka dia jwa ngwanola wa ko ile kae go sepilang ka lapa lela la gešo go diregang ka mogare ga lapa a ke kweše gore go sepilang gare ga lapa lela la gešo ka baka la gore motswadi ya ka o futse o bajonyana le yena a di sepilela ngwanola wa ka o futse o ota a fetša a sepela a kgohlola a bajwa a re nix a na le 15 years o thomile go ota a na le mengwaga mekae 15 January dinepe ke di swere January na le right February a le sharp March ye ko Nthabiseng wa ota o futse ota go di tewa fela taba tša gefto ba taba tša kgodi e tewa fela a re sa re molebeletse gore re mosepediša mo bathong re dirang awa ra palelwa re sepetse letšatši la letee lona tšatši leo re sa reng gore ra tikuka ka re bathong go ba gona go pala ka lona tšatši leo a re sa re lebeletse gore awa re bolokile ngwanola awa go hlabega mokgakolo so re tlo nyaka re tlo kgopela thušo gore re ka thušwa jwang gore e šele rena ka kwa lapeng re be batho so le hloka thušo ya gore re le lebelele gore ngwana o robetše ka mokgwa wa mohutamang le hloka thušo ya gore re le lebelele gore makgekolo o hlokofetše ka mokgwa wa mohutamang like ge le re le ya tlabega ka mogare ga lapa la makgekolo ana ke eng ntho kgolo e napang e le tlaba ye e leng gore e tloga e le kukile ka ga ya le tliša fa mabapi le taba lapa la makgekolo ntle le mahu a mabedi a e se gore ka kwa lapeng ga gona boroko ga gona le thabo eno ba ka ga ditshele fela re ka nna re rabolešana go njwale 2 minutes ya ba e sukile le dula le ba ba kae re dula re le kgarabetse e 5 le bana ba rena okay diphoofolo tša semaka tše le di bonang ka kua jarateng ya gabo le ena bošego ge le robetše ke eng a o ye ka kwa bana ba na le go bona ba o hwetša ba bapala mola mohlareng o tlo kwa for tau ke mosegare ka nako eo le mokgekolo mago mamma le ene o nkile a e bona ntwela a se pudi a se kore ke eng a kwešiša gore ke eng bana ba lastenyana for tau ye e thomile o bona ke koko sebelega mmago lena ka mogabo lena mosegare ya dutše molata sa mohlare mama a ba jwa le sepetlele mokgekolo wa belega mmago lena o sa phela batho ba morata batho ba mohloile batho ba mmolela jwang yena awa ba so mmolele gambe and then o bone tau ka mo gae gape tau ba nna e ka seno o dula ka gae and then la dira
ra fo makala le rena le ena fore ke bone nto ngwe a ke ikuši re ke nto ya mo go tama e crossa e tloga ka mola e ya ka mo le bana ba ba e bone gape e tloga ka tukele ya ka mo ge le re e tloga ka thoko e ya ka mo e crossa motse e crossa tsela e e crossa crossa ka jarateng ya gae e tloga ka saeteng le e ya ka e kwa tloga ka thokong saeteng le e felela kae re no bone tsena gana ka thuke Alright. bona bana le magare ba a mahlano mogala be o kae o robetse mogala ke o robetse yena o robetse jwang ndata o ba jwitse na sere ke maoto ke mokana no phela a hlaka-hlakana a be on and off yena o ba jwitse magorena le magare ba mahlano thobela go nyetswe mang ka mogae a gona ge le lebeletše ntho e dirang gore le seke la nyalwa keng a re kwešiše tatso e re tlile fa re tle reng ke re kgwetse thuso gare ga mathata a ka moka a re wa rweleo ka kwa gae kore a re kwešiše gore mo phelong ba rena ga botse a ke kwešiše re tlo le nyakela kere and then ra fetša re kry-a gore bothata ke eng a re then le latlela kgona go ka kry-a thuso kgwetse le meno a ba se re no naganela re shebagwe o ge meno a ba ba le gona le no re se re no tšhoga ee anke re wa bona kontšholo ke ntšitše meno a mabedi no taba tša lena di a kwagala di nyaka gore re tle re le checka kere ya di nyaka flow x-ray di nyaka ditaola tše tša bolena re di bone pele gore ga botse go diragalang ka kua ausi maria re tle re kgone ba thuša akere and then re nyakele taba ngwana wa mme gore ngwana a ka se no fela a fela ngwana a hlokofalala ya sepetlele wa bona go ka re o ne molwetse ka gae wa bona o ya sepetlele ba re ba bone selo mara ngwana a le gare a fela o tsebe gore ngwana o ne sešo akere ya batswadi baka go hlokagala gore re boleleng dilo ka moka ne a ye ka mo go mama wa go thoma geba mama geba ya wona se se boletseng ke sone se tsone tse re tleng ka tsona mo gore ka moka a wa šia selo awa a ka šia selo a ke re kry-a gore moroka šong mo lleleng a gona mo re tlile ka go nyaka ka go kgopela thuso gore re thuše jaaka kwa lapeng le ka maphelo a rena ya ge ba ka fihla tše dingwe go tlo ba bothata ka gore a ke re bjale kudu-kudu re nyaka taba ka lebaka la gore le ba lekana awa ga ba dule bula bona gore o dutse le motho a o fetsa go fa ngwana wa o sepetse ya ga gona e reng o na le molekane straight balekane a ba dule mo go neng dithokolosi mama balekane ba ka se dule mo go neng ditaune tlošang tau tše le tlošeng thokolosi tše le tlošeng maswiswi a le kolomake motsola le robadišeng ngwana wa mme mara le gona pele re mo robadiša re lebelele re o jile keng molekane a ka se dule mo go neng molekone tloša moleko o dule ga botse and then molekane o mo kgorele tsela ya gore ga e tla go kry o le right ka re nako ngwe o tla kry-a e le gore balekane ba ge ba tlile le a ba omanya ba tšhaba wa ikwešiša le yona yeo e nyaka gore nako ngwe ge re lebelela taba tša balekane re e lebelele gore a le ba omanye wa ikwešiša then gore ga e tla kgone o dula ga botse mara tše dintšha dilo le phuša ke dilo tše le tsamayng le tsone dumelang batheeletše prof ke nana ke reng o e napa go e ba loša ko go kgatlelana mo a ke re wa bona ke magare ba 5 ke showa ba hlakane le bana ba bona ba kano ba ba feta 10 ka molapeng and a go bonolo gore go be kwano ka gare ga lapa la mohutong go ka sebe kwano se se maria a ke re jwale re tlo fetša re loša ke bana re tlo fetša re loša ke bana go bohlokwa gore ba thušege ka moka and then ba kgone gore ge e le gore botoborosi a ba gona ba jo ba iya diteneng ba ikwešiša labuti a rena le yena sala foo ya rena le yena mare batho ba batse rena labuti a rena labuti ba makala yena sala foo ja ke magweng o gone fo ba magweng a re mona mo go di-social media wa opela mare gore a tlagaya a re ka rona le funeral so mare so a tlagaya ga botse le ne mathata ke artist ya then le sokola le ne le artist ka gae tšentšhe tsona di a roba di a re imela and then ge le mo founela o reng a wena ana bothata re a bolela le yena tlo go botsa re a wa ketla friday ya e fihla atle no a re ntšheng mathata a la leng gona and then re boneng gore ka bereka jwang a kere
a re ka leboga no ke tla ba thuša ntate morota a ba Yeah, thušege no, moroka ke tlo ba thuša taba tša bona nna ke a dikwa tše dingwe ke a bona gore ba di iša ka mafuri mara re gabotse. tlatle re di lata ka kua mafuri ka re ke a kwa gore tše ding Di a ganela. a ba lokologe go di bolela go bualwa ke re sesio mogolo ye tše dingwe di ankimela ya tše no dingwe di ankimela ke tabe le kwa re re moroka show o tletse lena mo o nyaka o tloša ona maima le a rweleng o no ba o dutse o sotse so o no naganela le batho le mogo a ke tsebe pastor a o re fe ba bang ya a go tle ba bangwe and then re tle re ba bone ya lena le tso le dutse ka mola Le tšo le re emetše ka mola. tlo bolela le leng ke nna Making Kadime mefolo batamela ke eno magore ke nna Making Kadime le tswa kae gae ka Moripane ka maripane ke moripane ore maripane Moripane moripane Yeah. alright ya re le thuša kang mama nna ke tlo kgopela thušo ya bophelo jwa ka moka bophelo jwa ka ke na le bothata jwa gore ke ba ka gare ga di-relationship ke bile ka gare ga di-relationship tše dintši a di last and then sa bobedi ke taba ya gore ke kgone go hwetša mmereko maybe ke bereke as a casual ke o hweditše ke bile le casual for 3 years so a ke be permanent ke sa beng permanent go kgona go tla motho mo kgweding and then a tsene maybe 2 days 3 days ba ba mo permanent mahlong ngaka so a ke kweše gore lebaka keng and then sa boraro ke gore jwala ga ke re ke lebeletše bana ba ka le bona ba gata mohlala wa ka ba tla ka mohlalo le nna ke sepelang ka ona bophelong a gona bophelo ga botse so ke na le ngwana wa bobedi wa mositsana o ba le di-problems ga a robetse ka moswana a tsoga a lapile bošego o kgona go robala o šetšana le ngwana o kgona go robala ga a robetse bošego o lalaelwa le dilo hwetša maybe di batana or motho so a motia a nyako mo hlaba ka tša go hlaba then a thome a rapele ke moka a kgone go phagama ka moswana a tsoga ngwanela o na le di-scratch or o lapile kore a kgone go ba active o phela a lapile because o phela o lwa le dilo gantši le gantši mo bošegong and then sa bonne ke gore a re robale total ka gae o kgone gore wa robala ga o robetse o hwetse o pontse o robetse ke no bona ke taboga mpeteng ke fologela ka fase ke rapela ka kudu ke tsena ka mora thaka ka mora ke kwele e le gore go ne nto e re go nkiting ka gare ga ka mora ya ngwane mong ke tswe ka lebele ke buše gore ngwana ka o sa tletse keng then ke ka kwa ka moreng ke tsama ke rapela ke sa bonne gore ke ya kae ke tswele ntle ke bule monyako wa dining room ke stupong ke tšeke stupong ke se ka ba ka bona selo nampile go kgona gore ka kwa gare ga lapa go no lla dikatse as if nka go lla ngwana lesea ya le sello sa lesea ke phagame ke tipotse gore go diregang ka mo go no hlakahlakana bo abuti ba ka ba sa tla gae ena gona ya nyetšego ka gare ga lelapa la gešo bo abuti ba ka folo dula magweng ausi ba ka kore o no swara a lesa ana ngwana ana fokola kore ka kwa lapeng go hlakahlakana mma ebile ga a robale le ka ngakong o šetša a robala mo ntle mo stupong a re tse gore na bothata jo bogologolo ke eng ke palela le ke gore nka re ke a steneng ke bea sente ke re ke bea sente maybe ke tlo kgone o tswa ka ria tša ka motsaneng wa ka o fone o bona sente le šollane bogologolo ke gore ke lela ka taba gore a ke permanentiwa ke dire selo mara ke na le 3 years ke le casual batho ba no tsena ya ba matšatši a mararo ya ba ma-permanent mahlong ngaka ke se ke llang ka sona ka kudu-kudu bophelo jwa ka bohlakahlakana a ke lokele ke selo at all a gona nto e lokang moroka mohlwe mongwe pele o tlo o tsena ke botšiše o ne bana ba ba kae mama ba ithu ba ithuo ba sitsa o bobedi ke yena go tla bang yo bobedi ke yena a bonang dilo tše ka kudu-kudu bošego o wa mathomo wa mathomo yena aowa ifo ba kgoši ke ka mo re kwang ga selo se re kete
ke gona ke kgone go ka gore ka mola go tsene selo ka mola go elago nke go tsena selo a se ka ba a se bona so letšatši le lengwe le nna re felo ra re dutse mo mma o nyarela keite a nyarela keite gore foko a tlhaba mokgoši a re noga nogela e le gore sa le ka fo ya go batho ba mpotša ka yona so jwa letšatši leo re kgonna go e bona nogoela ke samenteng ya tsamaya mola samente a e santse re tsene ka ngako mokgekolo le ga a tlatša lešata no le ga no tšhika ka lebelo ya ketima swelela ka morago ka mokhukhung till today o bontšha se sengwe gore mmago lena ga a sa robala ka ngakong o re lebaka keng a re mmotšha re re why o robala ka o sa robale ka mongakong ka mongakong a ke hwetše boroko ga go loke ka mongakong a ke hwetše boroko mo stupung wa robala go robala gona ee wa robala ka ntle le batana se le se boneng le reng se feletše ka mokhukhung le dikatse tšeo e nngwe ya dilo tše le di bonang ke eng ka gae awa anke ke bona sele no ba ena mongwanyane gare ke letswe ke lwa le ditau ke letswe ke lwa leng o na le go lwa le tau le batho ba molata ba tau yo ka mohlabe re ya tila ka thoko le batho ba molata ba sentse re ba mohlabe sometimes o kgono rekediša ke batho o a ba tseba batho ba a ba tsebe ke ba mohutamang ke banna like banna mara a le mo ditorong and ka moswana a tsoga le gabotse o tsoga a lapile tšatši lengwe tsogane le di-scratch di ba kae di-scratch scratch o tša difoba mo dithamong dietleng o lapa ditsoene tše go bontšha gore o letse a elwa so letšatši leo bane go na le something se se leng gona ka mo gare ga kamore ya ngwaneo o na le ngwanyana ngwaneo ga na le go robala le yena kwe moka go ke a motšea go robala le nna o no tsena a robala ke a leboga mmago rena a re thome ga botsealo o ne mengwage me kae 52 alright o na le bana ba ba kae ba babedi o na le molekane o dula le ena a no bjale go ke na le lobane ke mogotsi o ne mogotsi ee alright lapa le le dulang ka go lona ka ge o lebeletše gore o ka tla wa nyalwa o nyaka lenyalo ke la mama go lena ke la mmago mama go lena ke la gabo papa go lena goba ke la papa go lena le mma go lena ke la mma go rena mma go lena ga a hlaba a hlaba ga se a se a nyalwa. o nyetswe ee o nyetswe then papa go lena o kae papa go rena o hlokofetše gona ka mogare ga lapa le ee mama go rena o nyetswe mara a se ka ya aga ka ntle aga kana ka mohlelele ka ga gabo mara e seng ka lapeng la gabo e seng ka lapeng la gabo mara gana ka mogare ga jarata nkwe o ye le yona gabotse mama go nyetswe a se ka aga ka ga gabo a aga hleng le ga gabo goba a aga ka thoko ba mosegetše ka standeng sa batswadi ba gage go diragetšeng ka mokgo nna ke tšeng ka ekwa ka gona o ka re ebile taba gore ka mo tlase ga botse ke ka jarateng e one ya ne ke moka mamaka a aga ka thoko ke no sebe gore na ba mosegetše or o fole gore ka re a ka nyalwa a ke ageng ka a ke tsebe mara a se a ba a tswa a ya nyaka stene ka ntle okay ee papa go ke ngwana bokae ga gabo mo masoganeng ga ke tsebe a o tsebe boramogolo wa go a o tsebe borangwane ya go a o tsebe tatelano ya gabo papago taba ke gore ke goletse kgole le bona cause mma ke mosadi wa bobedi so ke tseba rangwane a re ele tsona ya ke tseba rangwane ee o tseba rangwane rangwane yena ke a mo tseba mara a senge ke ko ba ntaetša ba motho ba re ke ramogolo ke tseba rangwane o mo one papa go robetše ee la mmolokela kae o tse o bolokela ka mosadi o mogolo ka moga geno ga a tla o tlile o tlile alright lapa le ba lebegile jwang lapa la geno wa tsena ko ngwe mo bophelong re tla iša ke malapa
lebaka la gore re tla iše ke malapa ke lebaka la gore malapa a gabo rena ga a bego gabotse ene ge lapa le se la bega gabotse le na le tšhatšharekano ya sedimo ene manaba a tsena bonolo lenaba le tsena mo go nang le mokgwa wa gore sedimo ka lapeng leo ga se ne maatla motse wa mamago le papago ge mmago go o dutse fase o bolela le ena o re o begilwe bua mmotso gobane motse wa mmago o ka sebe ka gabo mmago a nyetšwe a senka ke kgona go mmotsiša santse o mmotsiša and then ge e le gore motse o ke ga wa begwa o kgone go begiwa mamago ke mmane a kere lapa la papago le na le legolo la le tseba le a kwana le bana ba gona bolela le bana ba le batle ba kgone go bega motse wa mmane o bega ke mmamogolo dilo tše dingwe re swanetše re di lebelele re be re di lebelešiše gabotse gobane mo go ne le segaditšong a se gantši go eba le bophelo bo bokaone re swantse re tle re tsebe gore wae mamago a tlogile kua bagadi ba gage a tsamaya go dula ga gabo a kere gontwele ke a dumela le a sokola ke a dumela mengwaga ya tsamaya ke a dumela le sokolla ke bana ke a dumela ntho e leng ka molagare ga lapa lela e le swere ga e le tlogele ene dilo tša lena di a senyega re swanetše re nyakišiše taba ya mathata a bolena gore a tšwa kae then re tle re kgone go tseba gore ya go a fenya bjang mmago le mmamogolo be ba kwana ba ba kwana wae ga le mola mathomong ba ba thomile ba sa kwane mara ge nako e ntšea gane fela gore na re ba baka ba ba kwana be ba kwana alright ke distance e kae mo go lapa le la mmamogolo le la geno mmamogolo o dula mogaladi na re dula mo moripane ga bo papa ke kae ke mogaladi o tsa moroka ke na le kgakanego ke eng ntho e dirileng gore mama a kgethe go dula ga gabo wa re tsebe nna re fora re tlhalefa re fotša motse o le gona mono ande ka go se tseba a zanka ra botšiša selo ene a le tsebe gore mohlho mongwe o ile ka mola pele a nyalwa goba mohlho mongwe o ile ka morago ga go nyalwa cause nna a ke tlhalefa go tsoga ba gore mma wa hlabišwa okay o hlabišwa a šetša le kae a šetša a le kwa moripane o hlabetše kae mamago moripane o hlabišeditše moripane lenyalo ge le tloga moripane la ya kae mogaladi ka ga mmamogolo nna ke sa di gopola gabe ka re ile ga mmamogolo a ke sa gopola gabotse cause be ke sa gola ka nako e a ke nape ke di tseba gabotsana ka lapeng la ga bommago go dulema a go sa le motho ka lapeng la bomma awa go šetše mma e le morwedi a go sa le motho bommamogolo bomangwane bomalome and then ka kua ga geno jarata ya kgaola go ya ka lapeng la ga bomma go ba ga kgaole ka ge e le gore mme ke yena a hlokometšeng ntlo ya koko a se go kgaola mmago ke ngwetši ya batho a ka se boela dula ga gabo dilo di a loka motse ola le dulang ka gona ke motse wa batho ko wa gabo mmago o nyetšwe ke ufaneng tša ga mokete go swanetše go be le stene sa ga mokete se se begang ke ba gabo tatago ba gankadimeng batau ba swanetše ba tle ba le kgorele motse ola semmušo ba ne le bageno ba gabo mmago jwale bageno ba gabo mmago ba tlo bega buang motse ka lebaka la gore motse o ba tla beng ba o bega ba tla ba bega motse wa re a kgolwa go le kokwago kore ba tla bitša ba gankadimeng ka ga morota wa e bona gore e tla ba bošaedi
mma go bona ga a nyaka go loka ge ile re o kgaola stene o swanetse a se kgaole gomme ba ga nkadimeng ba tle ba se reke o swanetse a se kgaole ba ga nkadimeng ba tle ba se reke then go bega gabo go bega gage mma go kwa ga ma ga nkadime o nyetswe ga nkadimeng ya re ya mo mma go nyetswe ga nkadimeng o ile ga rakgadi o ile ga malome o ile gang awa a se eno ba o eno ba nkadimeng di gatlhane alright no ge ile se o ya kwa gana so a go no se selo tša lena di loke di be gabotse gore dilo tša lena di loke di be gabotse malapa a lokišiwe lapa la mmago ga lebegwe o nkwešiša ka re gonjo le wena go nyala gore re o nyalelwa ga magolo ago ene mola e le gore papa go lena o lenyetše gonjo le mamago ge modimo wa ka mo o re o sa le gona kere ge modimo wa ka mo gopola lo mo phuthela kae gona ka mola gae la mo iša kae fro jerapeng tša gona mola gae e kgonagala santse le mo iše kua go monna gage a ke re monna ga a nyala morota o aga motse go tla go robala le mosadi ka kamoreng e teng ge a robala ke mo ba reng ga a tsene ka gare ga kamora ya gage furugo a ntšhiwe a išiwe mo batho ba beiwa go gona jwa le mme o go tlo ra re ga ntšhiwa a išiwe gausi le wa gage okay nkwešiša ka goko so tše dingwe tše di nyaka mama a ke gane meleko e gona ditau ba di bona dikatse ba di bona meleko e mentšhi godimo ga bana ba e bona marata bakgolo bana ba dutse kae motse o kwa ga mang e kwa mma go bona o tlhabile ka morago mokgala ba setlhoa sa le gona a lenyalo le le sepedišitšwe gabotse nang o ba sa le gona mogala o ba sa le gona no re leboga ga ba sa le gona ba sa le gona ene papa go yena o rileng ga bona motse wa gage wa bobedi o le ka gaga bo mosadi wa gage awa be fo le goa ga sa nka re se fo le goa papa o dumetse gore motse wa gage o be kua bogwe ba gage ga sa nka ba le mathata a no re ke bonkadimeng a e diriwe morota a e diriwe morota ke nkadimeng a regane mara lapa lela la ga nkadimeng le ne monna la papa le lona le be le monna ge ke le soge ke ne ngwana morwedi ke nyaka go mo fastene morota ke ya kgona go ka mo fastene ge nka mosegela mo gausi le nna ka re ngwana ka dula ka mo ge nkabe ka bua ka monyadiša ngwanong go ra re ngwana wa ka ke montšhitše o ile malapeng a batho ene ba malapa a batho go ra re ba tlo mo agela motse ba ka se no tšea stene sa ka ke le ratswale mokgonyana a no re ke sa gage a e kgonege moruta mokgonyana o swanetše go ba le motse wa gage ke mo ke reng ge ba se nyaka ba nyaka gore ba kgaole a ba ntšhe tšhelete ba ye mošate ba se rekolle and then go be le peace ya gabo mama go be le ya gabo papago le ga papago then lena le ba go hlapišiwa lena le ba go kry-a ditaelolo tša gago di a kgone loka mara kudu mama go ke yanang ke ba le mo re bone gore re bereka buang ka ene o molaetše ge o e tla mama ke molaetše ka gore nako ya sepela mama yena monno a leng gona tepabalele go yena 52 years re ka se lebelele re o tlo o ya kua le kua re nyaka gore o nyalo mara re tlo no ya ka yena gore o tekemišeditše eng a kere but ntle le lenyalo lokiša wena titukiše wena tloša meleko tloša mathata tloša tše jo go šetšeng morago ke a gokwa jwale engwe ke gore ke bone video ngwe la ke sa tse gore ke ya kae ya gago
go bolela ka monna le kula le ngwanyana e mongwe ba re ke mamma Somalia ne ya a re bitse so motho ke Somalia dulang le ena a sewa ka mo jwale o shetse o bolela ka mo gore ke santse le ena ke tsebe gore na a ka kwisha gore ke santse ke direng ngwana mo kadime ga e be mathata o- gago ke a mantšhi ga e bo- o dula le mang le motho wa go tswa ka ntle o e bone jwang eng tabe ao ke e bone e fololoka a kry bjale ke bona a e le gore relationship e for rialo e fo tlhakatlhakana mara jwale ke tlo bona ke dirile jwang oo wa re gane yona šiwe ya riega jale nambile o reng yena mokete mokete a na bothata ao a na mathata mokete ke sa tsebe gore motlho mongwe di tlo boniwa jwang gore ne mathata mara nna go nna ona a ke bone a ntirela mathata jale mpotse re o ria bua motlhobolo wa ga gore tla buja tseleng re lebile photore ke seo gore robereka bua ke seo ke se sentlabileng ka re ke se kwela ke re ore tla re before ya photo ra ema mo tseleng ra re branyana Ra o beša. ke no tsebe gana fa gore bjale ke rieng ke je fase goba ke re bang alright okay a gona molato e lerato ke le lešoro ngwaneso le go tshediša montho mawatle la monametša di-aeroplane la mo iša mo lenyakang gona ka ra le bone aua morota le bone nne mare le tla go thulantšha le maboto tswa le mpotse mo mma gorena bogadi ba gago wa go tseba aowa ke go tsebe aowa ke go kgane o ne nako kae o ne le mokete a gore sane le ngwaga re na le ngwaga mara a go holofetse ma a go holofetse a go golofetse aowa yena a na molato wa golofetse gore go ka riega se seo o kerela gona gore o nyaka go nyala jale mpotse mo ga a nyala le e bereka buang a ke tsebe wena o ga magolo a go mokete magadi a gaga ya go tswa kae a ntšhiwa ke bomang a ile o tswagana ka moola gae jale gong fela ge o etela mokete o mo etela ka ishopong aowa o dula mo gae mo jane first o ne stene ka ga gage a tswa e ba le stene ke gona a sa nyakelele go stene a kere jale kerela gore magadi a ka se tšoromong gona a ka se tsoro jale santse gape o dule fase le mokete and then o re botse gore le plan ne buang alright ka sega ga borena go sa kgathale gore o nyala ke mohlobo mofe ge re nyadiša re pheta sega ga borena re le maaforika rena re tlo ba fa mohlobolo go tlo tswa go bona gore ba o fitlhiša kae morota go bohlokwa gore batho ba ga borena ba tsebe gore manyalo a sepelelana buang mola moragong kgale batho ba kgale be ba sa dumele kudu ge re nyalana re sa nape re hlobana kudu ka lebaka la go tšhaba tsona dilo tša go swana le tše ge sesi a nyala ke batho ba go tswa ka ntlene ba dinaga tše dingwe rena re tlo ria lenyalo la go felelela la gago ra ba fa mohlobolo bona ba bona gore bona ba o fitlhiša kae fela ka sega ga borena mohlobolo o swanetse o fihle bogadi ba motho ke nna ke moremi ke decide gore no ke nyako nyala lekgowa motho wa mmala o mošweu ba tlo ndiriša lenyalo go ya le ka mokgwa bona ba dirang lenyalo ka gona then nna ge ke fitlha gae ko o dira sega gešo ge e le gore ke ba nkiša diholong ba tla nkiša diholong mara ge nna ke fitlha gae ke tlo hlaba pudi ka hlaba kgomo malome a tšea hlogo rakgadi a kia nama go ba le buala bo bonyakegang ba malome go ba le buala ba go bega ba lenyalo so wena o ne mathata ga bo mokete o go tsebe mokete o sa le rumong jaaka ga geno ke tša mathata a geno di tla nyaka mokgekolo gore a tla di lokiše gore a di bea gabotse so ntho e leng gore gona ge e le gore wa nyalwa dira lenyalo ka sega geno then le fe bo mokete tše di swanetšeng bona ba bone gore ba di iša kae ka re lerato lona ke le lešoro re ka se re tlala
e re ke tsene prof ka re le nna ka re ke bereka ka batho tše dingwe di a nthuša ka maele a ke dipitse le bona ke kgono ba kaeta jale ge ba tlonya ka stene ba di-2 ke mokana ba aga mokete a mo agela go a kgona gore ga bo monna e tlebe ka moga bona a go kgonagale wa tseba wa Maria go le bohlokwa gore ngwetši re e fegeletše bogadi re nyaka go tseba mo ngwana rena a ka reng a le ka kua metseng ela a sa hlela ke bolwetši go fitlha mokgwa wa gore mo gongwe wa go bala goba wa robala re tsebe gore re lata bomang ge re ka tšea motse wa bona e le ba babedi ra o dira wa bo monno re tlo ba le bothata go bohlokwa gore ba gabo ba ye go tseba ga gabo mokgonyana wa bona ge e le gore ke Bangladesh go iwe Mozambique ge e le gore ke Mozambique go iwe ge e le gore ke China go iwe mola e le gore Moroka o tla re phošolola rena ba bang re dumela gore kgomo e hlabiwang ga mosadi madi a tšhollwang mo fase ke ya go kopanya sedimo ke ya go kopanya sedimo fela go ya ka gore o kopanya sedimo sa batho ba mohuta mang a kere ke nna ke nyalana le mo gongwe a ke e beejwang le India ne and then ka segaga bo bona lenyalo ga le sowe nna ko ria tša gešo ka ba fa tše nna ke ba fang tšona ke re nna ke tlo ba nyaka tše nna ke ba nyaka nna ke nyaka pudi ke nyaka kgomo e hlabiwa ka gae ra bina ka gae ra phasetša makoturi wa tšwa aowa o ya kae badimora abo wa India o then ra tseba re wa India a yang India a gone bothata badimo ba tla re ba monyaka ba tla tshela mawatle ba yako ba ya go monyaka ko o gopole gore motho re monyadiša morota re tlo mo reelela re tlo mo reelela ka bana ba rena ba ba šetšeng mo a ntše a le India segaga bo rena se re motho o riang o fela password ya go leboga leina ga a fihla kua ga gabo ba re no rena a re boloke go swana le lena go na le dilo šile le re ke crimination o re le re ke eng ya go tšhuma yona eo ba tšhuma ba tšea molora ba o bea mola ge go ka diragala gore yena ka segagabo ba re no re ya mo kgopela gore a tla phase go diriwang go diriwang dipoloko tša rena a di swane ditšo tša rena a di swane lenyalo la segagabo rena le ka mokgo le leng ka gona ba le lenyalo la bona le ka mokgo le leng ka gona wa ikwešiša ba ne le tsela ya go rapela badimo ba bona ka mokgo bona ba kwešišang ka gona wa ikwešiša so bothata re tlo thulana mola setšong mola go ne le dilo tše dingwe e leng gore after lenyalo o sa tlo di dira segagabo se re o reelela bana ba gage ntle le go thielela bana ba gage rena segagabo rena se re ka morago ga nako e rileng ngwana wa gage e ka tla ba lekgetle la mamang re tlo monyaka gore a tle mo ge ngwana gage a nyala o swanetše gore a tla tšee o motee ka mogae a pheta segagabo monna o pheta segagabo le mosadi o pheta segagabo so ga re ganane le manyalo ao fela a re lebeleleng thulano ya setšo kua pele thulano ya setšo kua pele a ke re ntate Moroka go bohlokwa go tseba tša pele mo re yang ke nnete go bohlokwa kudu go tseba tša pele mo re yang ba tšhuma nna re a boloka re a phutha straight motho ra mo phutha ka mokgwa e leng gore re phutha ka gona ka segagabo rena ra ba le lebitla ra le šupa ba šupa molora ene ke segagabo bona ene ge ba monyetše gore a re wa go dira eng wa go dirwa segagabo mogalabo wa gage o di bona gore ne dilo tše pedi tša go fapana a re maybe o tswa ka mo e leng ngaka ya setšo a nyala e ya ka kua go fitlha o nakwa gore no ba re motho o gape wale o swere ngwana wa tshwenyega sentše a bolele le ngwana re o bereka bua
ba ka kua ba ne le polelo ya go bolela le molora ola o tsebe gore ntho e nkgatlhang ka maindia ba latlhe setso sa segagabo bona o ka se tsogile ebile o ba tsere wa re o tla ba tšhentšha wa ba dirisa setso sa segageno ba latela setso sa segagabo bona so ke e sesi santse a duleng godimo ga yona ba ratana mara santse a tsebe gore o tsena ka gare ga ntho go swana le ka gare ga seemo se se buang o ga robedi segagabo rena se re santse re motlhabe le kgomo sekua se a gana sekua se a gana okay ga robetše ba re go nyakega rakgadi a re tsebe re kua go berekega buang kgante ga o dutse le mokaeta o fele o mmotšiša nko re tlhalosetse mo gongwe o ka re thuša wa tsebe a senke ke mmotšiša Yeah? a senke ke mmotšiša mare bjale mama mara ngwago ka moka le bolelang a gape senke ke Eh. mmotšiša shem aowa O nyaka go nyalwa, mara. ke bona nkare nka se mmotšiše ka baka la be ke sa nyaka ke bona be ke sa mmotši ka baka la be ke sa tšo ke bona gore o kare o serious a kere ke gona a bolelang gana bjale ke thomo go tšhoga gore ga botse bjale go tlo o direga le nna a kere ke a kwešiša gore ke mopedi ke santse ke dire tša segagešo jale ke tadiswae kere ke tšhokile ke nthola video ela ke e boneng ka thomo kwešiša gore e re ka re ke nagana go ya kua radiong ke nape ke iša taba jaaka ke nape ke botšiše ka taba e morutong no yona ge le ka dula fase la kwana la boledišana a go tlhalosetša setšo sa segagabo le wena wa mmotša sa geno re ka leka se sengwe mara mara yona e tlo ba gona ka gare yeah prof re eletše mo a kere bjalo le rene a se ra tšwa re tšeo motlhomo re ka fokopana nao se maria wa nthuša gore ka gore nnete ke gore batho ba a ba re nyetše a re ga bona ba felela ka mo South Africa ra ba fa ba re nyala ba ba le identity napile ya ba ma South Africa a ba a bolokwa ka mo a se phošone yo goba le tlo reng ka ba ke bolokwe Swaziland ka baka la gore ke nyetše ke ba Swaziland ke phošo se se maria ke be ke sa bolela mo matšatšing ka re ke nyaka go tsamaya ke go ithuta ditšo tša batho ba bangwe ke nyakwa go ithuta ditšo tša batho ba bangwe maybe nka tsamaya kgwedi ke thute ditšo tša batho ba bangwe motho mo lo mongwe o bolokwa segagabo molao wa mokete wa dulang le sesi o re go ne tsela ya bolokwang ka yona le lenyalo go ne le ka mokgwa a le latelang ka gona le thapelo ya gage di ya sesi ga di swane le go phaseng a re swane so o ka se motšie mothola wa re wa go mmoloka go swana le rena o yang o moriala lebitla mola ba gabo ba hloka molora wa gage molora ola o bohlokwa kudu so ge wena o motšeri o mmeile mo o bereka jwang gobane ge ba bang ba gabo ba ya go rapela mola ba rapela melora ela ba e latela ka tsela e ba e latelang ka gona wena wa go dira eng o tla bo mo dirisitše segageng wa ikwešiša so santse o tsebe gore wena o eme kae ene dilo tše dintše re di dira re phela mara re lebetse gore dilo tše dingwe re di kry-ile di le jalo ene re ka se di tšhentšhe ka gore nna le wena re a ratana ene mola e le gore ka nnete bošaedi bo re bo dirang bo ka nna batlo ba orela ke bana ba rena bo tlo gorela ke bana ba bona a re gopole gore ntate morota ge nke be e le gore re a swana nke be re dira ntho e tee e swanang nkwešiša gone dilo tše dingwe re di kry-ile di diragala re ka se di fetole re ka se tsogile re di fetotše o gopole gore ka morago ga lekhu gone ntwa ge ba gabo ba ka re wena o mmolokile ualo ba boa ba re mma gorena re botse re nyaka motho wa borena mo epolle re mo iše mo rena re nyakang go a go tsoga e nngwe tshele gape o dutse mo o mo rapela buang o mmolediša buang motho gobane o boledišwa ka segagabo
re ya go tšea re go bea kua mo gongwe sa le bantšha magadi a ba sa go nyala o india ka nako eo o thoma gore tshwenya mo gore gape bale nna ke nyaka go boa gae ke gatlhane le yona ya go swana le yone o maloba sa le ngwana ba mo tšea ka magadi a robala ba gabo ba kwana ba rawa ke mokgonyana re ya mo tseba a ela ga e ruri jwale wola wa ba tshwenya gore ke nyaka go boa gae go ba ntshedišeng ke kopaneng le magagišo then go diragala so ya e boima yona jale prof ka mokgo ya re thuša mose gore ke santse ke ye ka kwa ntle ka baka la gore ke le makoti ke be rute ko pheta tša bogadi go ba bitlala ka e bela bogadi bitla la go santse e bela bogadi and o tlo go laetse ba geno ba botse gore tše di riwang ku di nyaka ke nna di latela ke nna di rata ke nna le se ka tlela šala le tshwenya bana ge e le gore kue ko tshumwa ge ke robetse ke tla tshumwa le amogeleng seo se ria ke nna gore le bana ba gage ba se ka tle watlo ba kry-a ba re yena o tshwenya ngwana kae yena o direng kae a ikwešiše e thute setšo sa bo monna pele o ka dumela go nyala o wetse and ba pheta segagabo go fitlha kua ba re semmo ba gona basadi ba ba rakileng ba bantši le ba borena ba no ba raka go na le ba e leng gore ba ile profa se ba boa that's why ko go botša kere ya go sa bo yona ya kgonega kudu go ba ba Mozambique bo Maputo go na le mongwe itša ya fihla ka kwa same time mara ena monne ba mo ganetša a sa dumela a sepela le ena ya gapeletša ka lona la gore ka lerato goba go nyako tseba ga bo monne a fihla kwa fihla a hlokofala monne a boa ka mokgo a fihla a botša bana ba mosadi a re mago nena o fihlile ka kwa o hlokofetse then ya ba ngala ba family tša bo mosadi ela le bona batho mo gabo ke ka nagana re moratho wa gagwe le o ka mo are ke kae ka apele wa tseba yena o go tseba moratho wa gage ka re ke ena le mogausi ke no se tsebe gore ka kwa gae gona go na le ba ba tsebang mara moratho wa gagwe le buti ya gago go ka re gana ka kwa gae bjale polelo ya bona o setša o e lemoga mama ke fo e kwa mara ke sa ka tswa ke kgona go e fetola ke re ba tseba Sepedi no mara go ikwa wa ikwa straight ka moka a seng go felelela mara mo ke sa koeng ke ya botšiša lerato se dira mehlolo ya lerato le kotsi fela le no nyaka gore morota nke re le bea gabotse lerato le no nyaka gore motho a le tlhokomele lerato le kotsi morota lerato le kotsi le no nyaka motho a le tlhokomele so ntho nna ke e bonang mo go mama ke e teng wa marata eno tikemišeditše jale bo papa go bana ba le ba ba tlogetšeng ba tla tle ba ba lata kua kgole a ba go tshwenye bo papa go bana ba awa ke o tee ke ne bana babedi ka mono one a ntshwenye awa a nyaka go bona bana ba gago ba ya go ba bona a gone bothata fela ga ke ba ganetše okay ya ke tlo go thuša ke nyaka ba lokiše se seng ka mo re bone gore re ka bereka jwang ka lebaka la gore
ge ke lebeletše mo ke kgona go bona gore no go na le se seng gabotse. ya o ka re ba ilokišitše. Okay. ya so mama wena bo rata re go thuše jwang lebakeng la taba ya mogala bo ge e le gore moremi ke nyaka go nyalwa mpotše. o hloka thušo ya mohuta mang? ka lebakeng la mogala jo fela a mang a ke a tlogelele nna a la gago. aowa go nyala gona ke nyaka go nyala o nyaka go nyala ke toborosuo ke ke yena Mokete. Se ka direla pelo ya gago botsotsi ge e le gore go jwalo mama. gore ga botse yena o tikemišedi ya be ke sa rialo gore ke yena ga botse o tikemišeditše nna ke na problem ya gore a ka nyala ge fela yena e le gore le yena a ntirele botsotsi. ka kwa geno ba itseba kamano ya lena? O a tla gae ba motseba yena ka gae. and then o re ka segagabo ga a nyala o tšea le bana ba? Ga a nyala gore o tšea le bana ba ka mokgwa go ya le ka mokgwa a bolelang ka baka la gore a kere le bona gane jalo wa ba rata go ba tlhokomela ene le bona a bane bothata. aowa unless le gore bona ba dira botsotsi mara a ke bone a bana problem. pele mare mama mpotše o bontšhe gore bana ba ge ba nyaka o bona papa go bona o wa ba dumelela ba mmona ba kopana mo ba kopanang goba o a tla ke tsebe o dulang le yena o a tseba gore morota o fela a e tla tlo go bona bana ba gage? O a tseba gore ba fela ba eya a na bothata le yone taba eo sanka ke bona a e ba le mathata ebile ga o bone e ke o kare e ka tshwenya kamano ya gago ya kwa pele? ke no se tsebe gore a se ka tswa ke bonela pele gore na go ya kwa pele go tlo diregang mara e le ga jwale gona a se nka mpontšha gore o ba le problem. E tlo tshwenya kua pele morota. Tata go bana ba wa tseba gore o ka gare ga kamano ya lerato kere o a tseba kere? A tsebe a botša ke motho a se ka mmotša a wa bua le tseba bana ba mara ke nokuša gore o ne o tseba gore a ka dula a kere batho ba mo motseng ke sho ba bolela a kere ba e bona vena le tshweu eme mola gore aowa šiwe e molatile. o ne nako e kae o tlogelang le ena papa go bana? yo e ka no ba le 15 years le yona mo mengwageng ye 15 o be a ntše ya legare a e tla bona bana goba mohlho mo o thomo o bona bana last year? o thomile a etla mathomong a etla ga tla wa le mo le gobane a romela le tšhelete ga tla wa le mo le gobane wa stopa a sa romela le tšhelete a sa ba bitša ba tlo mmona from last of last year bona go thomo o bontšha gore o ka re jalo o boa go romela tšhelete gape mola go bana ba le wa ba bitša ke moka ba kgona go ba mmona. a ke kwešiše mama bana ba gago ke ba bagolo ne kopanong ya gago le kopano ya bana ba gago le tata go bona e tla ka wena goba e tla ka bona bana ba? Tla ka bona. Okay. A bolele le nna o bolela le bona ka phone moka bona ba fetša ba mpotša wa bona ntate morota sese o swanetše ke dilo tše dintšha swanetšeng go di tseba swanetše a tsebe gore a ya a nnošipele ga bo monno a se ka thoma ka go a le bana and then monno mmoditše gore ke ne mosadi kua ga e re lwele a o sure ye o se ke wa itshepa o botša ke nna ke monna a ke nape ke le onkwa ke nnete o botša ke nna ke monna nakong e ntšhi rena banna ge re nyaka go iketla le lena basadi re no re mahlaku kua gae nna le yena re ngallane re ile dikgonyeng sale a re o lata mašašana ka re nna re ke tšwele so wa ikwešiša e se gona eo e ke o fetša go potelela ka mo ke re mahla di a bua mokgekolo wa ka wa hlabirwa o ra wa bana ba right le nna ke right a kere then ya ba gore a o a gone molato lerato e sa le lona le lalalabu a gone bothata mokgekolo wa gešo o apea le bana bao tšeo o seke wa napa o di tshepa wena tsena ka gore wa morata ka bo wena ya o bone gore ke nnete bophelo ba ka kua bo buang and then ya go nyaka go tseba gore ka kua gone bana ba ba kae
ya go nyaka go tseba gore ka kua o yang o ka bo kry-a bophelo lerato leo le kry-ang ge le le ka monaga a kere o gopole gore monna o thaba ga a ne le mosadi kgausu ola wa ka kua o tla kwa botlhoko mara o tsebe gore o a tseba gore monna gage o ile mmerekong ba tloga ba laela gae morota a ba tloge fela ke ne go dula le bona basadi ba bantši ba re monna o laetse ku ene ge go thoma go fitlha nako ya ke June or July or August wa sepela wa gae o tšea kgwedi a la gae ga a boa mo go šala go lela lesea ku o a romela o romela tšhelete o romela tšhelete yona jwalo ye jwalo wa itseba re jwalo ke a kwešiša ke re ba tlogela basadi ke moka ba fetsa ba re botša kana mokgoo gane mare no sona le bagana ka mo ba fodira kana mokgoo monna eno ba monna ge re tla tabeng tše dikamano yona re ka senapera ya ba 100% ba leba ka kwa fela le bagana mo yona eno ba bjalo a tswa pekasfort ka nthela re nna le mahlako re lwele ke yona e moroka o bogo kwa go botša mmagonna a re ke go botša ka bonna no ye o seke wa itshepa o seke wa itshepa ebile ye o seke wa tsoga o ibeile pele taba kgolo ke ye o ka gare ga kamano le mokete mokete o nyaka go nyala then ke tsele re ga ba fetša go ba nyala se se Maria ba kry-a in citizenship o go boditše ka yona ao ke a tseba ye ao ke no e tseba mara ena ampotse mare ke a e tseba gantši ba nyaka bodulo then ga a fetša go kry-a bodulo mokete še o rata bana ba gago o a tseba rone bana ba bakae o ke o bolele le bona bana ba le ka ku ba kgone Sepedi ke re santse o no gore ha ya riwa mara ke riwa le bore ga te a tsebe gore ke reng a tsebe go mphetola o gantši le ba bolediša kang ka English jwela ke re go ne le bona ba le bona English e napa go e sa tsoge ga botsana mara go tša re tshwara kwa le kwa mara o fokwa gore o nyaka o reng wa e bona ya no ye morota ke e thata ye ke e thata e no nyaka gore mama e dulele fase a e nagane a e beakanya gabotse and then re ko gore o nyakang ene mohlomongwe a seke a ba a kwa tšeo re mmotšišang tšona a gopola gore mohlomongwe re ka ba re tlogela goba re ka ba re dula ye kgolo e no ba gore netefatša se o leng ka mogare ga sona netefatša se wena o se kwang mo go wena gore ka nnete ke lerato le o le nkišang faona goba mohlomongwe ke iša ke mohlako wa ka goba ke iša keng a ke re tseba gore tše dingwe batho ba beile ke mabaka ao a itseng ka gare ga dikamano ande ntongo santse o e nagane ka gare ga lenyalo morota ge o ka tsamaya wa ya kgole wa fihla kua pele monna modimo wa mo gopola wa šala o nnoši o lela go mang o thuša ke mang o thekga ke mang o tlo kwala ke mang bohloko gona ka ge e le gore matšatšing a bolekgono go ne le dipolelo tša gore ge monna a fetša go robala ba re ke mosadi o wa tseba ge madimabe a ka wela wena o le kowe ba re wena ko wena o tsebang go diragala eng ka wena ge o le mo gae o ka kgona go ya ga morota wa ra morota ba ga moremi ba re wa ikwešiša kgona go namela ka 15 ranta wa re no nna ke a lla kua ena ba re ke seke ka ja monna o le tšang ke timiša bošego ka selepe ke kgopela marobalo ka kua o kgopela ga mang o tsebana le mang o tseba ba ga mang ke boimanyana bo re felang re bo kry-a ya ka kua ngwanešo o bope difane o bope segwera o bone gore se a dumela o tsebane le batho pele o dumela go ba ka gare ga lenyalo se ka thoma wa dumela go ba ka gare ga lenyalo ge e le gore lerato le gona wa le bona ge e le gore go swere gabotse re ka se re motlogele fela rena re no go lemoša tša pele mo o yang wa ikwešiša mara tseba mo o yang wa ikwešiša tseba mo o yang gore le ge e le gore gone wa ka go tshwenyang re tle re kgone go go thuša wa di bona ke di gona dilo tša go tshwana le tšeng gore monna šule o itia mosadi
o emelela ke mang ene nako nngwe go gatlhana le motho mmotšiše gore wae yena le mosadi o ba elwa o ka kry-a e le gore dilo tše di dirileng gore yena le mosadi o la balwe ke tše dingwe tše e leng gore wena le wena ga o di rate ene o ka fetša o diriwa tšona nkwešiše ge o gatlhana le monna morota a ne bana pele o ka diela monno ngwana mmotšiše gore o support-a bana ba gage na ka gore a ka go thabathabiša wa mo riela ngwana a setlhoa sa support-a o wa gago ee gabotse wa ikwešiša gape ba ke ba bagolo ba ke ba bagolo ba di bone o ka se botse mama ka lerato wa le tseba o ka se botse mama ka go kwa botlhoko wa go tseba di-risk tša ka gare ga di-relationship o ba di tseba monna ga mmotša maaka wa mmona nna re saya mengwaga e sa le fasana kudu mama o 52 nna re sa le bo 35 re saya re saya gapa-gapa wa bona gore mama o di bone tša lefase fela rena re molemoša kua pele tše e leng gore ba sa di bone ba ikwešiše ene monna ga reka grocery mmatswale le yena ija yo kwa khora mruta o tla amogela dikgomo a ketima gore mo ke bona phepo koko tla reng a sa tlwa sa reka lesaka la bopi ka matla kore mo bophelong ba mama a se yena a nnoši ke ba bantši ba ba leng ka gare ga mathata go swana le ntho e nna ke senkeng ka e bona ne morota ke gore ba re mosadi o ile o dula kua ebile o agile kua ebile kua ka mo o feditše mengwaga meraro a le ka kua o tlile o tlo o hlola family a sebe ka e bona eo ba nyalwa ba dula mo ba nyalwa ba dula mo wa ile nyaka go aga mo wena le Toborose wana nna e Toborose wa nyala ke tloko ka ena gore o re ana re bereka jwang re aga ka kua ore re aga mo go tswa go yena ena o fetšo re ya segotsi ka mola o mpitše nna ke nyako fo etanyana gona ka kua ntse ka kua ke go kwele nna ke re mama a ya go tlhola then tšatši le leng a bue mo rediong a tla re botse gore no se se maria ke sepetse ka kua go buang ke tlo ya go hlola ke kae ga ga Botoborose ke Mozambique Mozambique ka ba dumediša ba reng batho ba pherekanya ka gano nna ke ba kwa kere that's why ke re nna ke šetse ke motlwaetše ka baka la gore o bolela ka Sepedi right through e marabela ke re madume ona e no ba madume mama re etiša ona pele ke a ntumediša ka sona o ntumediša ka Sepedi o wa ba re ke ya go rata ka se ba re a o frontela re ke ya go rata serious fela o ile ka kua mosa o ile o bolelele motho awa ko bolela le bona ke re ba tlo nthuta gape nka se le gono ka boa ka moswana awa a ke tsebe tlo fo bona mara nka se bo ka moswana o ra re ke santse ke tšee sala ya neng gae Mogalabe o ile gae le gana jwalo o gae o speechineng o na le 2 months wena o šetše jwang awa nka se ka kua nke re go nyakega matšhankori passport so ke filo re tsamaya ke tlatla ke ya le wene next time if wa nyaka ke ya o tswa mo Mozambique Mozambique ya Pasgole se se maria Mozambique ya Segole nkono ya o go bona o tla bua man sorry before morota a ka tšea diphetho tša gore ke fetša le gore ke a dula nkaye a ye go check and then a tla re botse gore di mosepeletše jwang Sepedi se re se ka re botša tša moo yang re botše tša moo tswang a ikwešiše ka gore ge o tlo re botša tša moo yang o tlo re fora re botše tša moo tswang
tlo tšea woko kae ya tšea woko mo tlo tšea woko kae ke tlo boa ke tlo le botse a le ka baesekele a le kae mo e tlo ba ise mohlolo bašimanyana ba foloya kere ee a go khaera gabotse a e tsena aowa ge ke sa botsa malefo ke re ae mana ko go khaere re ye mo e ya re ke re ate ke biditše pedi aowa re a tsena mana a segole mone a go botsa ra segole a o mpoditše rao a se ka šoša ke ina le a segole a segole mozambique e no ba go no re mmagorena a re lwe le wena ebile a re go gatelele re ne go lemoša tša pele mo yang ee go bohlokwa go agana ke rela gore le yena ga a ekwa se ka ba o ka re ya go gatelela a re nyake ka ngwana bo rena a ye go feleletša e le gore o tlhagela ke mathata pele thobela a kere bula mahlo re no rela re bulega mahlo a kere ee so di no nyaka tlhokomelo di no nyaka dinyakišišo di no nyaka gore o tepeakanye o be gabotse a kere ee so gona ge le nyaka go ya ya o ye go bona pato se ka kuka bana wa re o tsamaya le bona wa go bona o tla boa a kere ande mama le yena ga a dumela go fepa ke sebare o tlo nyala ene ya gone gore le tlo gana ka re ga ka thoma re mpeng dijo tša ka mokana ka tšona o tlo bereka ba a se ke ra se ka morela ke ra jereke ke mare o nyaka mabupi ya gago a ba ka morela ke ra jereka ke re e beile ga le gore o gopotse re je o potse gore tlhokomela tsona a ka se ka di bona fela moruta mare wa mokomme ore ore a mare ke dipompong a kere no a gone molato moruta ya motlhe mo re pele ga re tlemolla mama ge o šala o bo ore o a bapala le tata go nna ne dikamano tša gago tša ka magae di be di kgona go ka tšea lebaka le le kankang wa tsa ge motho a šala a fihla tabeng ya bo serious moroka go na le se a se lemogileng dikamano tša go be di tšea nako e kae tša ka magae tša bo Ishmael le bo Morota bo kgona go ka fetša nako e kae o dula le motho tata go bana ba ke dutse le ena a ke tsebe go ma 10 years okay ne then ka tla ka dula le mong ka dula le ena 5 years so mengwage o dulang le batho ne e laetša bophelo man ka magare ga yona o holofetšwa ke eng gore mo nka tšewa o paletšwe ke 10 years go diregang o paletšwe ke 5 years a ke re o se ko a tšewa se kwa nkwela ka thoko go kwa ke paletše ke 10 years ke paletše ke 5 years ya ke nyaka gore re lebelele ya tšona tšeo botsa re ke holofetša ke ee aowa ke dino ba taba gore ge motho a dutse le wene a gore la re aowa gore a re gana jwa le ka baka la re le nna ke kgale ke ya mo le mo ke feletše mo go wene nka se mo ganetše go no swana le bona ba le kwa morago ke dutse go le bona 10 years 5 years ba nthela ba re o mosadi ebile ke ba le ke kgona go ba le ngwana le bana ba babedi le motho wa nkwešiša Yeah. wa bobedi le yena njalo nje so nka se mo gadiša ke tse gore mohloma ke mahlatsa ntshe go ana wa gore maybe ke tlo dula le mohloma 2 years or 3 years mohloma a ba te ponagatša a ke tsebe a ke re a gona gore le nna nka dula ke nnoši Yeah. so ke no holofela gore ke tlo fo bona le nna alright ke kwa ba re banna ba le ka kua monna banna bao ba re ka digwareng ba ime gabotse monna ka je gore nke ka digwareng morogo ba ra ba tomole ka mogodimo fela ba o tšea gabotse o tša morogo. monna wa re tlele pheko ka kua monna okay ye okay gape ya ke re bale re thuša ba gabo rena le rena ka mona gore malapa go a tlotšwa mmagorena ka kua thukola ke kwa ba re pheko e gona aowa ke tlo mmotšiša gore go na le pheko ya mohutong ke tlo mmotšiša seleka kwa gae gore pheko e soe gona ka re bathong ka re base mara ke re le wena bo tlo bona ka ena a tlotša kere bale ke a ba tseba bale
o ba tseba jwang ka re ene monna ba ra ba o phuphuletše ba o ga mama a ke re nna wa tseba re ke dirang ge ke kry-ile motho wa go swana le wena ke dula le yena ka nyaka go kwešiša gore ke eng ntho e dirang gore rena ba seke ba re bona ba re ei moremi nna o ka re le ya bapala banna ba le monna ba rata ba ne le boulelo ba fepa mosadi ga ba balaiše mosadi tlala mo ka moka ke tlala bogobe a e gona lethekeng tlala letheka ga e gona ba ra o tsoga o opela ke na le modisa o teko ene ba phela ka go nwa dipotwana tša bona a bo bona a wa bona taba a bana taba ba ria tsona ba ria tsona mara ba fo swana le baka mo akere a ba swane le bona Oh. no swana masaeta ka moka ka mono le gona go ne le ba huduang ga botse Eh. go tona tše ka kwa le gona go ne le ba huduang go ne le ba sa hudueng go no swana ga gona gore tabe ya gore ba re banna ba le ba ka kwa bona ke bona ba tseba go mmereko ba nnoši ao o pitša ie ka gore wa perekhiba ga botse aowa le ga e se ka mme go tlo no berekega a se taba gore le ba ka mono ga bo rena e ne gore a bana tlhokomelo fela mara a se gore le bona a ba tsebe ditaba ba fo ditsebe kore o no swana ka mo le ka mo ba no tlhoka lefepo ka kua le gona ba gona ba o le gore ba o ga botse kudu rena se re tshwanetseng gore re itukiše ka sona ba ka mo nke re be le phepo ya basadi se ka kgethologanya masea le a hwetša o kore go re botša dintlha tše bohlokwa kore re be le phepo re se ke ra re kry-a motho ka bana wa kry-a re ba kgethologanya ke go kwele gabotse mama ke go kwele gabotse gape re fana maele mo bophelong onkuša re fana maele mo bophelong so o botse papa a tle le pheko wa itseba o itseba gabotse wa itseba ra inyaka pheko eo go laeta mabone di sepela ka dimi matšitši ao di bonala mo gausi mo morota ya tla re ke re bright ya gana wa re bright ya gana wa segale o no e bona ka wana ae gore a ba le ya hlotša e thoma lešata ka gae ya nna ke lebogile kudu morota se se ke tlo mo thuša o llele ka bana o llele ka lapa la gabo o llele ka mathata ba sa tlelang baloi ka ona ka kua gae lapa le la re swanetše re bitše mme re tle re le beye gabotse and then re boe gape re tloše dikatse tšela di ba tshwenyang ka mola and then le tau tau e tloge and then taba mmereko le yona re iphethele ditaelo a kgone go kry-a permanente ka go rolola ka gore batho šiba ba no mo feta mo and then ba be ba no feleletša ba tšwela pele yeo ke nnete e gona morota go ka kry-a ba go tšhetše ka seqhitho o tlo hira batho ba tlo hira batho wa ba trainer ba bua ba go manager ba hira batho wa ba trainer ba bua ba di-supervisor tša gago so yeo e no nyaka gore motho a iphethele ditaelo wa ikwešiša ntate morota ya so yena re tlo mo thuša and then ra bona gore re bereka jwang nto ngwe ke ilebogang ka mama le ka gare ga ditlhotlho tša leng ka gare ga tšona ga a hwe mato a re no mmereko ae monna show o iswere mama o iswere ke bophelo ke nyakone go leboga le nna moroka mo pele ga batheletše gore wa tseba nako o kgonang go ka efa batho ba gago ke e botse kudu ka gore batho ba bangwe ba ka ipotsa re a gomane re nyaka bala ba phela go ballaman batho ba nyako kgotsofela go khwetša metlhe bona ba robala ba boifa kore motho le gae o iko gore o ka re taba tša diswering a dinapi di boifiša mara o nyako o kwa o kwešišene wa tseba gabotse gore ga se tlhatlho ya gago le teng le o lwaleng kwa gae o duma go ka ekwa bjale seo re ya se leboga moroka no ke lebogile kudu ntate morota ke leboge le batheeletši babogedi bo ausi maria Mozambique ke ona dipika mmotong ke a di bona ka mothokwe lešira mmeleng tradition ke mmeleng ya ke a bona gore mo go tla nkga mokgwa kwaekwae re tla bona re bina morota go tla ba le mokgwa distroifa ya ke a bona gore go tla ba stroi mokgwa go bolela polelo wa ka ntle e tla fitlha fa ya hei ka re ke a go bona monna o e swere ka pele ba re ya bele go fitlhile nako e la re mmotse gore wa morata ene o se ka bolela ka segageno ba ka kua ba nyako go kwa o reng ene o ntšha mabedi a mafelela go nae gore ka ganong go aperekang awa mara ga nnyane santse o fele o tseba
a ke tsebe ke tlo fo totoma wa reng o tutuma tutume le go nduela reng aowa nna ke tlo fo leboga monne ka re monne ke a mo leboga o ntirile mosadi aowa ka segagabo o go tlo ba reng interpreter e go tlo ba ya tlo go tlhalosa toloki e ya tša taba tše ya di romela go ba mozambique gore motho wa borena ore o leboga monne wa bolena a morile mosadi o ra re wena lentšu leo le tsebang la segagabo le reng a polela batho bale ke e thata nna ke e tsebe banna aowa moruti o ka re wa e tsebaganyane ntate malefa ke fela ke go kwa gore shangwana kurise kore pho e tunkotle mo gore botse e kgana seswane zirisei e ke sa bomang se patrawe gane wena o wa ba bafene ene o tsere go na le senrebele sa gona ne sa mozambique o ka re le setsonga sa mozambique no mara moruta tšatši le lengwe wa botse santse re no tsamaya nke re ye go kwa ditaba tše ka kua ma gabotse nke re o thuthuta maleme bona sese o ne ngwaga ka moka le ka gare ga relationship e but a kgone go tseba mantšu a ditumedišo ke kgopela kwa ntlwaneng ke kgopela dijo a ša o ete ke a man ba jwa ke a go rata aowa gape ba leo ke phošo kgolo tate le yena santse a emiše go bolela sepediseng ke ano motšea ka segagabo waya waya ye gompe le go kaya le yena ga gabo a re ke sa shopong wa šala le bale ka mola wa šala go ba bua o tlo ba botša gore e ba tlo moseba gona mo ee ke tlo leka go itheeletša gabotse ba tlo nthuta ke tlo ra ke ya ka kowa ke ilo checka situation ke tlo ba ke ya mohlomong no o tho mosele ka mo ke ra gone ke tlo ra ke ilo checka situation ka kowa a go founetse bona mo ke šetse ke a go founetse ka moswane o mmodiša ore a le dumediša le reng moruta ke re sese o bofile butsu morago aya pele waya ga le maja pele ja morago ditlalatela mara ke re le nthumile la re ke ye le go checka pele ya no a gone molato nna ke lebogile moruta kere lebogile ya moroka batheeletše ba tsebe re gona go sasa re tla ba thuša ka fa alright bosasa ba gona ba bereka fa nnete gona o ka letša malefone ntate malefone nomorong ya 072 1336761 072 13367